yaze yayenza into isavana bethunani. Hloniphani isavana. Isavana ixabanisa uOwami kunye nabalandeli bakaThando Nes'thembu. uOwami ke yintombi encinci katata mseleku kunye noMaCele sizobe sithetha ngaye kule video. Molweni ndanamkela kuMaMgobhozi TV. Xa ndibuyela umva kancinci ke uMaCele wayesixelele uba uyakha kwabo uthina sibalilawo thina ke sithi yintanga, so uzakhele ke indawo yakhe yolala kowabo. So ke kulo episode 12 ka season 7 simbona ehleli nefamily yakhe bonwabile celebrate uba ede wagqiba ukwakha indlu yakhe. Hayi ke nomseleku shem aye kuba efuna ubonisa uba akanangxaki noba uMaCele ezakhele kowabo, kuba kaloku wathetha into kuMaCele ngotya weqhayisa ngalendlu yakhe. Wathi uMaCele uyaqhayisa ngoba uzakhele indlu kowabo, uyalibala uba ikwayimali yakwamseleku le yakhe pha. Hayi ke umseleku atsho ke kwifamily kaMaCele uba khona izinto abaphathele zona ngoba yena uyayiqonda uba uMaCele soze kaloku azithenge bubutywala ke obo. uMaCele siyazi uba usindisiwe. Hayi ke zingeni savana, zingeni ibhotile zejini. Hayi bonwabe ke bevuye, bavuye kakhulu bade bathi utata mseleku bayamkhulula angathatha unumber 5. Kakade kwakuvule bona the time uMaCele nguye weqala ungena mose unkosikazi wakhe, then ngoku nangoku ophinda kuvalwe bona, so ke ukubathi angamthatha unumber 5. Ngela xesha ke besitsho uOwami intombi kaMaCele ime ngenyawo abanike ilook ethi. So abantu benengxaki ngoOwami uba hayibo kutheni lo mntana ingathi une-attitude, ingathi uzaba yingxaki, kutheni lento ebajonga ngolahlobo abantu abakhulu xa bethetha ngento edibene nesithembu. Babe sithi mhlambi kuyathethwa izinto abangabantu abadala ave okanye uzawungena izinto zesithembu sakowabo. Babe sithi abanye hayi bethunani noko yini ngumntana. Kwathi lo mntana sesukuthengelwa ifoni ngutatakhe, wathi yena le phone yena akayifuni ngoba kaloku ingaphansi kwale phone wayenayo. I guess mhlambi indlela awayenza ngayo, mhlambi attitude yakhe mna ndimbona nje ngomntana mhlambi othanda udlala ngobuso, so mhlambi ke ingxaki ilapho. Kwaphinda ke phofuna last week ku episode 11 besibone umama babo ebafundisa ukhwela itaxi because bakhule kaloku kukho abantu abaqhubelayo kowabo, kukho imoto kowabo. So uMaCele ucinga ke kumhlambi umuntu xa kufuneka ekhwele itaxi ayazi bafuneka enze njani. So wabe ephinda sana eyidiva ene-attitude efuthi makuzwe naye nefoni yakhe. Babuza abanye hayibo uzawufonela utatakhe umseleku kuba bekhweliswa itaxi. Kwathi hey ingathi spoil brat lo mntana. So yabona ke ngoku yi-incident yesithathu le eyoqala uba ifone yaphinda wane-attitude etaxini. Ngoku uyaphinda unika abantu abadala, udlala ngobuso abantu abadala xa besithi utatakhe bavuma bangathatha unkosikazi wesihlanu. Kodwa naqonda babethi nani ngubani onovuyela utatakhe ethatha omnye unkosikazi ke, kodwa iweske ngoku sebebadala sekukho already izstepmother eziyi-3. Kube ngcono ke ngoku ngezinye izstepmothers ezi because bebebancinci baqabuke mhlambi isithembu sesikhona, abanye bazalelwe esithenjini. So ngoku umuntu ozawufika sele badala bebangakayana, yebo. But anyways, so ke abantu bayakhalaza ke bathi uMaCele ingathi ngekhe amjonge lo mntana. Bathi ke abanye hayi kodwa guys kaloku sanuyibeka kuMaCele lento ngenxa bebeninqomba abantwana bakhe bathobekile banembeko. Ayingomntana kaMaCele yedwa lwana, ukwanguyena umntana katata mseleku. So ke ngoku ufuzo mhlambi bawukhona udabawo othile phana ongaqhelwayo, mhlambi owamuzifuzele yena. And then enye into ke ukubethana abantwana bafani, uyabona bebengazuthobeka nanku ulwandle naye. Nimbona ulwandle exela mama yakhe ba hey mama mazikhale mntasekhaya, mna ndiyangena kulento yoba ndizawuba ngumuntu owenza izinto zamadlozi nezomoya. So ke if ke into erongo iyaba right phambili. Niyayibona ke ngoku ulwandle bekathi ngathuthule. So guys ngabantwana bafana nabanye abasiphila nabo nabasibazeleyo nathi, abanye babetha nabazali. Kodwa ke kuthiwa uMaCele makhe amthi poporop because ingathi zaba ingxaki. Thina sinangxaki ke bethunani because xa kukho ingxaki i-content kuthi leyo, and ikhona i-reality TV show yabo as abantwana besithembu. So mhlambe zisundeze bana 18 babamfake kosine zikhali. Inkosi kakhulu ngokuthi nibukele le video bethinani khani nixeleni neba nicinga ntoni ngoOwami. Mna ndithi usengumntana mani makayeke akhule, akho mntu perfect ke futhi. MaMgobhozi uyanibona ku video elandelayo. Bye.